Чӑваш академи драма театрӗ ҫак уйӑхӑн 27-мӗшӗнче 105 ҫул тултарать. Ҫавра ҫула халалласа сцена ӑстисем чи лайӑх спектакльсен эрнине пуҫарнӑ. Унта мӗнле постановкӑсем кӗнӗ тата вӗсене хӑҫан курма пулать, Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Чи лайӑх спектакльсен эрни кӑрлач уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен пуҫласа 26-мӗшӗччен пырӗ. Хӑйне евӗр фестиваль валли репертуарти 30 ытла постановкӑран ҫиччӗшне суйласа илнӗ. Вӗсен йышӗнче нумаях пулмасть сцена ҫине кӑларнӑ ӗҫсем те, классикӑлла спектакльсем те. Паллах, Островский, Чӑваш театрӗ Островскипе пуҫланса кайнӑ. Островскисӗр ак ӗнтӗ малалла та Островскипе ӗҫлетпӗр-ха эпир халь кӑҫал. 200 ҫул Островский тултарни пулать. Ҫавӑнпа та Островский пулни ман шутпа питӗ пысӑк чыс. Пушкин вырӑс классикӗ. Мӗншӗн вырӑс классикӗсемпе ӗҫлетпӗр? Мӗншӗн тесен артистсене те питӗ интереслӗ ӗҫлеме. Спектакльсенчен ытларахӑшӗ тӑван халӑх кун-ҫулӗпе, йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ. Ку вӑл куракансен тавракурӑмне анлӑлатма пулӑшӗ. Ну, кунта Федор Баловӑн «Ялта» спектаклӗ пур. Вӑл ӗнтӗ пирӗн репертуарта 15 ҫул ытла тытӑнса тӑрать, пӗр чарӑнмасӑр. Халӑх ҫав тери юратать. Ҫакна каласа хӑварасшӑн, ӑҫта кайсассӑн та чӑвашӑн аваллӑхне, йӑла-йӗркисене пулса иртекен ӗҫӗсӗр пуҫне ҫакӑнта питӗ лайӑх курӑнать. Унта чӑваш туйӗ, чӑваш йӑла-йӗркисем, ҫи-пуҫӗсем. Ҫав спектакльте чӑваш ӗлӗкхи пурнӑҫ ҫинчен веҫ каласа кӑтартать Федор Павлов. Чи лайӑх спектакльсен эрнине Михаил Сундау пьеси тӑрӑх лартнӑ «Эп сӳннӗ чух эс ҫун» спектакльпе уҫаҫҫӗ. Ку постановка Никита Бичурин востоковедӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ ҫинчен. Паллӑ ӑсчах Раҫҫейпе Китай ҫӗршывӗсен ҫыхӑнӑвне пуҫарса яраканӗсенчен пӗри пулнӑ. Наталья Сергеева режиссерӑн ӗҫӗ пӗлтӗр Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра Чи лайӑх спектакль номинацире ҫӗнтернӗ. Ӑна кӑрлач уйӑхӗн 19-мӗшӗнче курма пулӗ. Тепӗр кунне вара инкеклӗ телей. Вӑл вӑрҫӑ темипе ҫыхӑннӑ. Вӑрҫӑ ӗлӗкхи Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пулса иртекен ӗҫсемпе. Унан Сурапа кунта Хусан чиккинчен те окопсем, траншейӑсем, сыхлӑх валли хатӗрленӗ. Халӑх хутшӑннӑ вӑхӑта питӗ паллӑ кӑтартса парать ҫак спектакльте. Иоаким Максимов Кошкинский произведение тӑрӑх лартнӑ Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун постановка та театрӑн ылтӑн фондне кӗрсе юлӗ. Вӑл куракансене чӑваш литература классикӗн Константин Ивановӑн кун-ҫулӗпе паллаштарать. Унпа пӗрлех Иван Яковлев аслӑ вӗрентекенӗмӗр, чӑваш драматургипе музыкин никӗслевҫи Федор Павлов, Чӑваш театрӗпе киноне пуҫарса яракан Максимов-Кошкинский шӑписене кӑсӑклӑ ҫутатнӑ. Иван Яковлевич Яковлев сӑнарне калапланӑ чухне те питӗ нумай йывӑрлӑх. Нумай пулмарӗ вӑл ман ҫав сӑнар. Мӗншӗн тесен 27-ри каччӑ вылямалла 70 ҫулхи пултаруллӑ чӑваш халӑхне ҫӗклекен ҫынна калӑпласа памалла. Ӑна питӗ йывӑр калӑплама, ҫавӑнпа та нумай мана нумай вӑй хума тиврӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗнче вара театрӑн 105 ҫулхи юбилейне халалланӑ савӑнӑҫлӑ каҫ пулӗ. Артистсем икӗ пайлӑ чаплӑ уяв тата курав хатӗрлеҫҫӗ. Тӗплӗнрех хыпар Чӑваш академи драма театрӗн сайтӗнче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.